Hamren Porbot Nongkrong BJP Local Committee Sahem Kimi Kangpu. Parokrener kebra phokebra plianingan Major John Butler Kangpudikang Silvita Ecotourism Park non puanta Muring Sangsi Dolan. Hamren Driver Association atum doyang mogalong bang pho apran kedam jui motor ka tewara tuma phan kachikimo. Abirta kelang bang phubang phidona phan setami nilihin pen Adap ke me kardom bajari lo kardom nilimen sami juli bepi nonarju itha Abirtang tompen. Lakhaner cap Hamren MSC constituency angkang village level committee mate VLC pen local committee chingrum rapet Porbot Nongkrong along BJP local committee Sahem Kangpupon. Hamren MSC constituency angkang Hamren municipal board kaparlo ward number ke thom Malong polling station kaparlo village level committee sirkap pangrum petpen Porbot Nongkrong along chiti ni phai ECR ni BJP local committee Sahem Ingpupon. Malong polling station amai phu Hundor bepen kachapem phu Sahem Kangpua Mayalong Jasimet BJP Kachari Ajakong Anso se kapang tang verjia phan lapen MSC kili ka hositami BJP ka pe hai ponjia phansi chethan chimun pataponlo. Laswahut Alohi Sarpuaman pen border chairman Richardson Hanse chetong dunsi Manpeng pen Hamren municipal board chairman Birentiso BJP Kishan Morcha amai phu Arson Ronghang pen chenglo BJP claim se babang phu bang phiatum chetong dun. Malong LP School Thengno local committee at Maike Dupon nakadak rong proxy pangrum petsi dak isi local committee lo masih dak meeting along chitong rapelo pu town committee lo municipal board chairman penceng lo dak ke Japon ke thi ding tu nasinda non ke wang jiboma por sitame dak ason kaching thura war sai angke lian sitame rada tuma chu deng por ban chu deng long thek nang ji lapenan patame amen kavetu non arta ke litang lo nikan krener ke wut la so ke jog long ye arta na le lo la hai ko son sa men che thap du nai ma la so ka che pe re lo che pe leng lapenan patame dak municipal board angkang non ason kaching thora war sai long bang so ka che pati dun ji la hai alama puthak se dak chingi chingwai lo yang ton lining du pet status kadu ko bela Malong LP School api asa long bangke voter ke 600 asap aban becek lanjut alitung de Hamren pen Daniel hi Karbiang long lai Karbiang long district arlo kijui kelang adim ke do an pen abarim nai pulote Silvita Ecotourism Park henlo kijui kelang adim do anang bong pen kamorim dun sang lapen kaching thudun de naita bangso Silvita Ecotourism Park along henlo bangso adim along kelang ke pangkre piniani anta kaching thudun thek ponlong lelang la henlo Silvita Ecotourism Park mate arlong rupat bangso arlong rupat kijui kelang adim henlo Karbiang long arlo ke do an kijui kelang adim along pen abarim naya park lo Bangso Arlong Rupat laki kiramtang Parokrener kebra phokebra pli anikan Major John Butler redeng pensi inputikang lo Major John Butler alang like areng ke loga pure the pensi ke bang Bangso Silvita ang nampi mate marat longri ang nampi along kado kabe Paroplira phokebra isi square kilometer sabai kang do lapen ke labangso ang nampi ajo disama DCRF kaki RF lapen Inglongkiri District Council Forest kachera pondo Oh, Karbong long life kelang ratum tuan. Ini lihat Karbong long life pen ladak Marat labangso wildlife sanctuary lo sidolo. Labangso wildlife along jasamet Silvita labangso ecotourism labangso park kangku pon non pegai lo penangan ningkan dolo. Lanili pike labangso roy ke boating, rafting, lapen sports lang along sports doan benste pe dak bangke apra setame claim pon lo. La pen ladak tourism men ke claim pon nang ji do pig lang la sini tu Karbong long life pe sebe ladak nang humri lo ladak abang ke aprang penangan ningkan aprang ladak tourism pen la pen la forest department na him pen lang litum la mass dining set la pen sitting set la pen children park same semar pon lo sitame penangan ningkan ke do join si non man ke hormu mukhada ka hanu so si thek pon lo la pen la bang so park ke ansu se jongsi revenue pawang ji council banjong si revenue pawang ji pulote ladak se me forest department atun ki claim ponang ji akenang sok hedung dola
sampai non bang ke Portland sampai nang lipo sampai Portland nang lipo si kono dak sialang litung claim pon nang jima non bang ni li Karbi long life pen bonta non anke penangana jak nang dotang lo labangso Silveta Eco Park kapamara sai ki deng pon setami non anke lahai mass dining set watchtower ahem setami repairing asai nang ka vidat pena joksi phere meme asonsi thek pon long lo halapu waiting shara sai hem do an lapen children park do anta nang bani bom lo lapen orchid plant nursery setami aphi ong amoke bangwi ong asonsi thek pon long lo Jasemet renovation asai ke deng pon ka videra joksi labangso Karbi Anglong district ang bongpen ke ban nai Silveta Eco Tourism Park setami aphi ong kelangabang nang kabi ong amat nona bangki moring sang asonsi thek pon long lo bangke waiting set pusi pulo sitame non bangke dining set puta pulo la bangke MP LED la bangso scheme mesi pipolo la bangke 1998 la pen 1999 aning kansi la bangso scheme ide pon si claim polo so la bangso eco tourism park mate la bangso Silveta Eco Tourism Park along la bangke botanical mate orchid plant la bangso plantation sampai lang litung claim polo penangan ningkang dulu sampai ladak one species dunai manan lang ke litung tekpolong lek sampai lo varieties of species non makin litung tekpolo la lagi timpia clean tipolo sampai orchid mukha bang ke non bang ke la anji tekpolong cholo dak bang ke non mat ke la pen ipatang pon pe so namung bang ke non mat ke tekpolong ilang sampai ladak botanical garden labangso orchid plant species itame pena halasur 1998 1999 ani kan hosialang litum plantation mate labangso alang litum claim pon lo labangso ason alang litum plantation sama claim pon lo sama non bangke penangan mane kahenu pon mate lason si ke pon long no mak dena rong pen Bikrom Teron Karbi Anglong live pai ni phai ingora truck ajo doyang mokalong pang thek thea tum truck kate war abang phu atuma phan kateng kheng duna hut bang pho motor kate war abang phu atuma phan apran karmude da phuthak Hamren Driver Association atum pinrem pen ningdup chepaklang ponsi kachiki mota padupon West Karbi Anglong District MP Hamren along Hamren Driver Association atum pen Sonia phuthak chingrum si sai ke deng padupon alang nitum ka chingrum pen sai ke deng ponang kok laki kidam tang pai ni phai ingora truck ani Dima Hasau District Doyang Mukwa Dimalong pang thek resim kang tang ki oratum truck meki kai lapen bang pho truck ate bara bang pho tuma phan apran karmut anparta Hamren along motor kate bara bang phu ahem lang ke thepen ahem ki pon piraya phan akerat ki bija phansi jasemet siding ponlo Kachiki mo ajai megalong pai ni phai thongkyap arni Hamren a hithi kimi lang ke thea hut kisung ke phodun motor kate bara bang phu aphan akerap kapajerta padopon motor kate baratum ke kachongdat choratum motor ke bekpen loksi mithanga hemarit kachilang japhan amek anu janglong le pinansi side claim nang rentilo lapuan ke duk mate kachongdat choratuma phanta komatne atum ke kanghon kangjin so ave pin pen teng khengdunsi apran karmudun detke men tuneta ninging samun e Nasi bang soalan ki along adai ke dove ka bang photuma phan sodak pen insai pon vek nang ji pusi Hamren Driver Association amai phu Khorsing phangcho pen Hamren Vehicle Owner Association amai phu Krishna Prasad Sharma tum pangdak pon 1 মিনিট সময় আমি কন্ডোলেন্স ৰাখিছো লগতে বন্তি প্ৰজ্বলনৰ ব্যৱস্থা কৰিছো আমাৰ এই কাৰ্যালয়ত ইয়াৰ লগতে আমি যিসকল দুষ্কৃতিকাৰীয়ে এই কাৰ্য সম্পাদন কৰিলে তেওঁলোকক আমি আজিৰ সভাৰ যোগেদি গৰিহণা বা কণ্ডেম দিছো যাতে সেই সকল দুখীক চৰকাৰে অনতিপলমে ধৰি উপযুক্ত শাস্তি দিয়ে তাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰক অনুৰোধ জনাম যাতে সেই সকল দুখী বাচি যাব নোৱাৰে তেওঁলোক হয়তো আমাৰ এটা সাসপেক্ট কোনোবা ৰাজ্যৰ পৰুচনাতে হওক বা কোনোবা উগ্ৰপন্থীৰ পৰুচনাতে হওক এতিয়া বিভিন্ন আমি বা বাতৰিত শুনি আছো কবাৰ নাগালেণ্ডৰ কোনোবা উগ্ৰপন্থীৰ হাত আছে বুলি বা ডিএনএলৰ হাত আছে বুলি Hamren pen Danieling hi Karbi Anglong live
Karbi Farmers Association pen Assistant Director of Sericulture Department atum chelangsi kedam tang chiti ni phai isi arni jaipong Kateron LP School a hemalong inki ok lapen inki a hompen ali ka chepalong nang je puthak seki lapen cherok to amai padopon Langhin constituency angkang jaipong Kateron LP School asa hemalong kedam tang chiti ni phai isi arni Karbi Farmers Association a song atum patir piponsi Assistant Director of Sericulture Department atum cherap chetodun pen arni sia farman hadak arara tuma phan inki ok kalana nang jilapen inki a hom ahon ke jeng nang je puthak cherok tok lapen seki ki pia jaimek dengpon Karbi Farmers Association amai phu tingku ingti pen ke charipon asayang dengalong alohia man pen Assistant Director of Sericulture Inspector Longki Timong Master Trainer Susil Timong Extension Officer Jagat Rabha Eri Seed Farm Manager Lalsengian Wi-Fi lapen KFA long kacharab dunatup chetongdun Inki ke pangreng pen ali chepalong joypik athe ladak thanga ke songabe pin pensi ali cholongji athe inki a hom ador do lapen a oktami ali long lasi laso aprang inki anarong iponangji lalote ningkan siang bong phongner kepan pangreng onji pusi Assistant Director of Sericulture Inspector Longki Timong pen raratuma phan klardak pen thanpa chini pon Lapu machine pen inki hom ahon ki jeng setami Master Trainer Susil Timong pen paklang ponsi ke jeng tang ahon laki ilina long suri ke thom long pon lasi inki ke pangreng pen tami hem tunisi mate osomar lo pachali abar sai chelongun pusi rara tuma phan ani parong alam the ningje CKP Derapi KFA lapen Assistant Director of Sericulture atumpen CKK endonara raphan hormu ki bi akhangra mate rearing trace etami pajirpon News Desk Report, Karbi Anglong Live. Hamren Rongsopi along street light a make up a car ver Japan, Rongsopi Kachapang Tier ver Japan, Lapen, Hamren Municipal Board pen kapatik tanga tengpen, Langa ok pen chenglo, Ajar oxitami, HMB pen, ki hot anama tengsi, Jornang Jipura, KSA pen pinpura lo kapajerdang. KSA Hamren aropi pen patir biponsi kedam tang chiti ni phai ke thom ani son thoma phutha ke jong apin puralo Hamren Municipal Board Chairman Birenti Swabang Kavidara jok Ward number 4 Ward Commissioner Purnima Hansepi pen nominated Ward Commissioner Sang Peterang pi tumari dengsi pajir tekanglo Bangso apin puralo Chairman ari deng pajirsi tongsekot pen kachingwai padopon popusi KSA atuma phan Purnima Hansepi hin pen ning pathidun Pinpura lo along Jasimet KSA ke jonga tengke street light ke somtang kaching hai doan panglum thunangji lapen ame ke karke doan ta kaselam thupen puthot pakar etnangji Hamren hithi ban lapen hithi kimialong arniwang pangthionangji lapen Hamren Municipal Board pen ke horarona teng pensi oke joranam enangji pu he huya puthak ke jong padopon lo mate labang so Pinpura lo along ke jong pon lagai son phom lo number isi la ke Hamren hithi kimi pen hithi dak Iti ban ada nitum kedam tang tu pen etin ningkan kar bilo chole song pen che song lo straight line nang pini puwa teng pen sarkar pen nang pilo wai fit stame pini ngana bang ke labang so straight line bang ke kar ke si ong munak lo la pen kahi no si ong munak lo sira so puthak prabjin pen repairing nei la pen straight line ke bang panglum na lang pusini tuma diman tipon lo la pen nomor hini bang ke lalo ladak nomor hini bang ke Jasemet ini tum hithi ki mi le damon hithi ban le damon keter ke er kedam tang me chiklo sam ini tum karbe chol le song pe ladak cleanliness drive sama claim pon lo tal sot penang claim lo same ini tum hampang song tum ini tum dede majau hampang song le claim samela chiklo yon joni pe ne phong ba ning kan si pen phong claim pur la chole la dakang kirjeli ladak authority tum mate tan committee tum bainong mate ladak pen kai point ta Sipar do bahini thom do alang li tum han same asai ka cheklem bang ni tum thek pondong e lasi pini labang so lo pen tum chairman han chuning rilo hichi rui pen phong bang ke labang so sipar mang ke hichi par kok ni mate pangthira sai klem pon ni Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong Live Tang debini Adap Abirta ke laponsi kang tonik lo